Halo guys, selamat datang channelnya L Official. Kali ini selamat bahari ataupun selamat sore ya guys. Kami di sini mau mancing baung dengan menggunakan guys. Geng. Masih memasang umpan guys. Dan ini hadiah spotnya guys, tempat mancing. Nah itu rini-riniannya sudah nampak guys. Tuh gelombang-gelombangnya. Sana dia guys. Sebelah sana guys. Dan juga sebelah sini guys. Ini guys. Oke, kita tunggu. Kita masang pancing nanti ya guys. Kita tunggu dulu guys. Ini seragamnya sudah lengkap guys. Pakai sepatu. Pakai bajunya koyak-koyak lagi guys. Oke guys, ya hari pun sudah malam dan kita pasang umpan pun sudah selesai guys. Ya, pasang pancing sudah selesai juga guys. Dan tinggal tunggu waktunya saja kita masukkan umpan itu ke dalam air guys. Ya guys, pancingnya guys, satu dan sana lagi guys. Tengok guys. Ini satu lagi guys. Ya, kita pancing ke berikutnya guys. Kita jalan dulu guys. Ini dalam kebun sawit guys. Ya geng. Ini geng. Ini pancing juga guys. Juga geng, ini geng. Sampai sana geng. Ada sekitar 10 mata pancing geng. Ya. Nah, ada sekitar 10 mata pancing lah geng. Macam itulah kira-kira. Ya kita tunggu sampai hari gelap. Ini baru pukul berapa ya? Ini baru pukul 5, pukul 6. Kita tunggu sampai hari sudah gelap ya geng. Ya, ini tempatnya geng. Nah, tinggal menunggu saja. Jangan lupa guys, like, comment, and subscribe. Iya guys, sekarang sudah malam guys, waktunya. Iya, saatnya kita menurunkan umpan ke dalam air guys. Ini dia. Ya, ini sudah malam. Jangan lupa guys, like, comment, and subscribe channel official. Ya guys, cari guys. Ini guys, ini geng ya geng. Turunkan mata kailnya dulu geng, turunkan umpan ke dalam air. Ini geng. Nampaknya deh. Sudah melambuh. Kail. Pindah lagi. Ini tadi di labuhnya. Ada dapat kah? Ada kah? Oh, sudah ada dapat kita geng. Baru dipasang sudah ada dapat geng. Ini geng. Namanya kalau kami bila sebut ini geng. Namanya ini geng. Udah geng tak nampak geng. Ngomongnya kecil. Tali semilang geng. Ya.
Mana? Apa ya? Batok. Kita sudah selesai menurunkan umpannya, guys. Geng, tinggal kita tunggu lagi, geng. Bisa sampai pukul 9, geng. Kami mancingnya nih. Nah, geng, itu ada, geng. Ada nih, geng. Oke, geng, pancing kita dimainkan, geng. Ada nih, geng. Oh, 9, geng, 9. Amazing. Mata pancing. Mancing mania, geng. Geng, ya kita sudah dapat satu lagi. Buat makan, geng. Buat panggang, geng. Langsung pasang umpan lagi, geng. Dimasukkan lagi ke dalam air. Tengok, geng. Lihat, geng. Karungnya, geng. Besar lagi karungnya, geng, geng. Kalau mau mancing baung ini, geng. Ikan lele terus yang dapat nih, geng. Oh, ini, geng. Kita dapat lele bintik, geng. Inilah. Pasang umpan lagi. Lalu pindah pancing Sampai berpeluh-peluh abang kita, geng. mencari baung. Pindahkan. Oke, geng, tengok, geng. Ditarik-tariknya, geng. Amazing, geng. Encuk, geng, encuk. Gabus, geng. Anak baung. Mana bro? Oh, siapa? Kita lanjut lagi malam esok, guys. Oke, sampai jumpa lagi, guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channelnya Al Official ya, guys. Oke, sekian, terima kasih, guys.